Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna pa sa teseryeta yu ita alawas ana pauluan. Ransom, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya ti kunayo anapatag nga ibagayo kanyak, boss. Anda kayat ko ngay paaramid kada kayo karang iti kakaduam. Kat nagbaligi kayo. Andan tumunos nga ited ko. Anya nga minday ta, boss. Ala, ibagayon, tapno maipatungpal mimutan iti kabita na panawan. Di kaganat, Dodong. Masapo la maplano anay bagti maaramid. Sakbay, ni patungpal yo. Sana basta-basta ti kayat kong araminin nyo. Ala, dumngag ka tay bagak no niya ti araminin nyo karang iti kakaduam. Kat masapol nga agbaligi kayo. Wen, boss. Kastagayam ti kayat yung nga ipaaramid kada kami, boss. Onya, kabaalan nyo kadimot lang. Awan parikot iti dayta, boss. Nalakala nga ipatungpal mi dayta. Nang runa ket ado kami. Sigurado nyo lang. Jak kayat ti mapaay. Tano mapasamak na ita, amumon ti sumaruno mapasamak. Wen, boss, di kay agdanag. Sigurado ti baligi mi kadagiti kakadwak. Iso nga isagana yun ti bonus mi. Gaputa makit-kita kon ti baligi mi. Angam, madamag ko man lang, boss. Apay nga ipaaramid yu ti kasday. Di ka nagsaludsod. Bastag tungpal kayo latan. Nawatam. Wen, boss, aramidan mi ti bilin nyo iti kabiitan apanawan. Ato yan ti arak mo lito. Agyamanak, Mila. Awan kayam, anya day ko nam. Nabilin mo ni Dodong may papaniti plano tayo amang pakidnap ka ni Jana. Wan, ket lukas kasano umadumanan ti kinabaknang ta. Nasaya at nga ron dukas ta. Sapay la ko matagbaligid amang kidnap iti day nga ubing. Tapno makaala tayo iti dakkel agatad. Di kang danag, Mila. Gaputa mapasamak dayta aparit ka kayta. Kumita ka iterwar, Andrew. Nakaragragsak ni Jana nga anak ta. Kabayatan ti panak ayam na kadagitipada na nga ubing. Nga anak mo't dagiti kaaruba. Un nga Rodrina. Ay, sapay la kuma. Tawan to ti dumteng anadagsen aparikot kada tayo. Gagangay matkit di ti biyag dayta, Andrew. Nga masapay la kuma. Tanoadan tuman dumteng nga parikot. Mabailan tayo kuma. Wen, Rina. Nalabit nga awan tinadagsen aparikot adumteng kada tayo. Husto ka. Natalina ay mati panagbiag nga adda kada tayo. Turtulungan tayo matdagiti agkasapulan. Iso apat check adina tayo baybayan tinamarswa. Husto ka, bakat. Alang nga Rodan. Inkaayaban ti anak ta. Mangrabi itayon. Tapno masapa tayo ang makainan na. Sige, umuna ka nga ruda ni Jay kusina. Taaya bakbiit ni Jana, Ijerwar. Lola Ana, agmano Kasya na ka ti Diyos, Jana apok. Ay na, nagdakkel ka na pok. Wen Lola, sa nga pulon titawan ko ita. Angam, datayo pa lang tagsarasarita ita. Ngamin, awan da mamakan papa. Awan parikot iti dayta apok. Kailiw kayon, iso ang nagpasyarak. Kasda kami mat, Lola. Kailiw da kayo matan. Awan lang amin oras da mamakan papangak pasyar. Gaputa ka na yun ama kumikom da kadagiti negosyo da. Ala, saan abale, kaputada akmat apok. Saan abale? Medyo mabayag matkit diti panagbakasyon ko dito'y balayo. Nasayaat nga rod no kasta, Lola. Sigurado ang maragsakan da mamakan papa, gapuy ti dayta. Mabit lang, Lola, ha? Inak mangala iti meriendayo. Nasayaan ba ta na panunot yung tinagbakasyon dito'y balay, Mami?
Kumusta kayo matan ni Daddy, Jabalayo? Nasaya at kami matlata, anak ko. Kailiw kayong aminin ama kita. Nang runa ni Jan ang apo. Iso kayat ko matiag bakasyon pa ilaang dito eh. Nasaya at no kasta, Mami. At dan sangpatan kan panawan ni Jana dito'y balay. Malaksid ka dagiti babaunan. Ay, una yun. Day tamat tirigat na gaputakan ayon kayo ama kumikum kadagiti negosyo yung agasawa. Ayun gayam, kumusta titaray dagiti negosyo? Naanayas ti taray dagiti negosyo, Mami. Awan mati rumsuan na dagsa na parikot. Nang runa ta mapagtalkan dagiti trabahador mi. Nasaya at nga rodno kasta anak ko. Talaga aparparaburan na kayo ti Diyos, gapo iti kinasaya at ti panagpuspuso yo. Husto kayo, Mami. Iso akanayon ti panagyaman mi. Gapu kadagiti nabuslon, abindisyon, tinamarswa kada kami. Anya ti madamag, Dodong. Kaano nga ipatong palyo ti papaaramid ko kada kayo? Plan-planuin mi pa'y kadagiti kakaduak ti kasayatan na maramid, boss. Masapol nga min ti panagtanang. Tapno awan ti rumso aparikot. Sa bagay, anda puntom. Andamat kayam linaon tinagdakkel nga ulo mo rekas ano. Uwin, boss. Kat di kay madanagan. Ipatong palmi ti ipaparamid yu iti kabitan na panawan. Dakayan di makamoy ti amin. Agtalikak kada kayo. Kat siguraduin nyo nga baligi kayo. Nawatam. Uwin, boss. Ipasiguradok day takada kayo. Sige, panawan ka pa dito eh. At napatega pa panak. Uwin, boss. Pinanawan na ko ni boss. Uyawon na paimat, tinagdakkel ka nung nga ulok. Dakdakkel mat ati ulo na, ngam iti siya. Dito, apa yan nagbayag ngay patungpal da Dodong ti paparamid mo kadakwada. Magagaran ako na makaigamit ti dakkel-agatad. Plan-planuan da, noan niya ti kasayaatan nga araminin da. Nasay-sayat na masigurado, anadalos ti amin. Sa narumba nga mamuan ti kapsat ko, adata ti mangpadukot iti anak na. Sa bagay, husto ka. Agtutor talang, mapasamak tumutlang tinabayagan at tarikagay ta. Sapay la ko mga rod, tagbaligi dagiti taom, amang ipatungpal iti daytabanag. Dakkel ti panagtalag ko kanakwana. Ala, di mo pa'y panunutan na itabanag, ag-relax ta ket aginom, kanagpulutan ta, aging gaakay kaya ta. Husto ka lito. Sana bali, awan mo't parikot ta. Nanayas mo't latta ti taray dagiti negosyo ta, nga uray ditan mapanijay. Nagadudagiti tarakan nyo nga ayop, Andro, anak ko. Baka, kalding, kanda dumapay ti tartarak ninyo dito'y rancho yo. Talaga abak nang kayon, baro. Saan mat, Mami? Ang napataod mi ti basit a kinabak nang mi. Gapumatlaeng iti panaggagat mi nga agasawa. Husto ka, anak ko. Nagagat kayo nga agasawa. Isoan na saliwanwanan ti panagbiagyo. Kan saan lang aday ta? Naadaan kayo pa'y itinasingpat nga anak nga iso ni Tiana. Husto kayo, Mami. Kat dakal unay a pagyamanan mi itinamarswa, itinabuslon a parabor na kada kami. Wan, anak ko. Kat itultuloy yo ti kinasaya at yo iti padayo at tao. Tapno agtultuloy mo ti bendisyon iti pamilyayo. Un, Mami. Kanayon alaglagi pan may dagiti palagipyo. Ala, umay kayo maroden. Intayo pa ije farmhouse. Inton madamdaman tumanan ti panagpasyaryo. Intayo pa ang merienda. Ta sigurado, nakalutong dari na ita. Alaman nga rod, anak ko, tani, mariknak matan tibisin ko. Adda ka pa'y matlagayam dito'y salas, dyan na apo. Wen, Lola, sa anak pa'y ngamin na makaturog. Isong nga agripaso akpay laeng.
Talaga anapas na ka iti panagadal mo apok. Nasaya at ikas tangar aramidem. Iso nga itultuloy mo. Ipasnek mo ti agadal, taparakan kamot laeng no makaturpos ka. Wen Lola, rumbang lang nga kasto iti aramidak. Tapno matulungak to da mamakan papa kadagiti negosyo mi. Ay na. Makapaayat ka nga ubing. Amoyo Lola, awan maibagak kadagiti dadakkel ko. Naragsakak, gaputa nakasaysayat da kanyak. Kan naragsakak, gaputa iso da tinagbalin nga ama kan inak. Husto ka, apok. Talaga nasingpet ka nasaya at atatawa dagiti dadakkel mo. Kat amok, day tanto met ti matawid mo, iso nasaya at kamot atao. Wen Lola, ngamin, kanayo nakasta ti isursuro da kanyak. Kanayon da nga ibaga, arumbang nga agbalinak anasayat kadagiti tao. Nang runa, no awan matmadi nga araramidan da kanyak. Husto ka, apok. Malangarudan. Husto da ita na panagrepasom. Ingka maturukan, tamasapa ka pa nga agriing inton bigat. At dapay klase, apo. Naibang nga oras mo, Madam Mila. Ada ka din ni Boss Lito? Awan ita nilito diti balay. Nasapa na pa ni Gerancho. Apay, ada masapol mo kan kuana. At dala ko man napatag nga ibagakin ko na, Madam. Wow. Talaga nagpintas ti pamagiyo, Madam. Naggasat mo ni Boss Lito kada kayo. Nang rona kat. Awan anak yo. Just kay kadodong. Ah. Komporme manen nga may bagbagam. Ala, ibagam ti gagaram kat panawan nak ditoy. Nintulatan Boss Lito ti pangibagak, Madam. Angam puwera angaw. Talaga nagpintas ka, Madam. Makapaawis ti langham. Sumardang ka man, Dodong. Wano, Kayat mo ka dita ipolong ka kanilito. Ay, saan mo't Madam? Ibagbagak lang matipod, no? Panawan nak dito'y mansyon. Agsublikan iti ayan dagiti kakadwam. Nagmerienda kayo ka din, Mami. Nalpasan, anak ko. Ngam kabarbaruman. Itaban pa'y anasapa ka nagawin. Madi nga mintirik nak. Kayat ko ti maturog. Naurno nga naksamat na iti puyat. Agina na kayo mangamin, anak ko. Sana puro latan trabaho ti as-asikaswan yung agasawa. Ay, wan nga rod, Mami. Masapol gayam nga agina na akpay. Tapno sa anak nga agsakit. Gusto ka, anak ko. O sige nga rod, Mami. Panawan kayo pa'y ditoy. Iturog ko labiit. Sana bale, napanan sinukon ni Andrew ni Jana nga anak mi. Sige lang, anak. Sumrakan iti sila yung agasawa kataginanan. Siya kun timang padaan iti apo ko. Sige nga rod, Mami. Ket agyaman anak. Gapo iti panagbakasyon nyo pa'y laang ditoy. Adda kadwa ni Jana apanawan kensang petan mi. Malaksid ka dagiti babaunan. Dayjayan ni Jana kakadwa. Agpaliiw kayo anaimbag. Masapol nga agbaligi tayo iti paparamid ni boss kada tayo. Ay, anyamat ten. Sobra man ang ti traffic. Maladaw ako namang sukon ka ni Jana nga anak ni. Ay, ang mga nyo agmay-may santumanan ijay madanon ko. Ay, agbusin ang mankiti. Masapol ang makadano na kaya pagadalan da Jana. Nineng, apay nga agmay-may saka dito, eh? Ha? Kwa? Urayak lang ni Papa. Uncle, iso nga mintimang sukon kanyak. Kasta ka di. Ang mabayag pa nga umay ni Papam. Umay ka, mapantayo pa agmerienda ijay restaurant. Amok ngamin na mabisin kan. Ay, saanan, Uncle? Kun may sa anak pa'y matamabisin. Binilin nak ngamin ni Papa. Ajak sumursurot iti tao, ajak am mo. Kasta ka di. Tipanyok nga da pampaturog na.
Umay ka, Nining. Anday ta. Napukaw ng tipot na. Masapul ang maitugot kay ta. Kakadwa, ilokat yung tiritaw. Ilugan tayong tiuwing. Sakbay nga da makakita kada tayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryeta yu ita alawas ang napauluan. Ransom. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Rebutaso. Isagsakot kada kayo, TMTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, impupok na dodong ni Jana. Kat kanayon mati panagsangit ni Jana, takayat nan ti makasubli iti balayda. Inawagan mat ni dodong ni Rina. Kat agkidkid daw daytoy iti dakkal agatan. Iti ipapaan ni Don Lito iti balayda Andro. Adda nadlaw ni Doña Ana ken ni Lito. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Ransom. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Kayat ko asika ti makapaliiw iti dayta. Ngam sapay la ko ba ta nagbidto taklaang iti napaliiw ko iti kapsat mo? Anya ti kayat yu asawan, mami. Adda ka di madian nadlaw yu iti kabsat ko. Pangasiyo. Ibagayo ko ma. Kas na ibagak. Kayat ko asika mismo ti makapanagnak. Ngamala, dumngag ka parok. Ibagakken ka no anya tinadlaw ko iti kapsat mo. Kas pati kunayo ang nadlaw yu ka ni Manong Lito, mami. Juan iho, tsaka mo, ngam talaga amadit agparparik na kanyak may papankan ko ana. Maawatak tirik nayo, mami. Ngam nasaya at atao ti kabsat ko. Isuasaan nga rod arumbang apagatapan tayo ti kabsat ko. Sapay la ko mga rod takas tabarok. Kat pasensya ka la kuman, iti kasjay anay bagak may papan iti kabsat mo. Apay ka di man na nakasta ti panangkit-kitam kanya, si Kadodong. Ah? Awan, madam. Ang madamag ko man laeng, madam? Ala, damagamon. Adapay papanakita. Kaya't ko lang nga saludsuden. No apay adi kay pay lamapnek. Wenno makontento iti kinabak na nga dakada kayo ita. Anya? Apay adamdamagam ti kasta, Dodong. Awan mo't kit di. Di na magkulaang, met. Tapno ibagakan ka. Awan karba nga mga agdamag-damag iti kakastabanag. Gapo, tatao nakalaeng ti asawak. Nawatam. Jak malipatan day ta, madam. Ngem sobrang samot launa yan, ti panagpabak nang iyo. Gapo ta ultimo anak ti kabsat. Huston! Sumardeng ka na sumanao. Awan mo't lang serbi dagiti magbagam. Panawan nak ditoy. No di mo kayat nga ipulong ka kanilito. Oh, Rina iha. At yun ti kwarta ang mainayon ang maitad kadag iti kidnapper. Nakalagatan dayta. Masapol ang maispalan ti apok. Masapol ang makaawidan dito'y balayo iti kabiitan na panahon. Agyaman naklaunay, mami. Kastamat lang ti tarigagay mi nga gasawa. Nakasagana matan tigatad, anayon tigatad nga intadyo. Orayan tayo laangan ti sumaruno nga awag dagitin ang dukot iti anak ko. Sigurado, ibaganan to no sa dino ti pangipanan tayo iti kidkid dawanda. Wan anak ko. Ikararag tayo asapay la kuma. Takas ta ti mapasamak.
Kaasimot ti apukok amarigrigatan iti ayan na ita. Amom lito, kasla makikita kun ti ado akwarta maalata. Galuan Umanumanan ti kinabak ng babayan na niyang ubing. Nagbayag mo't ngaminan ang maalam ti gatad akinid daw mo. Agtutor ka lang. Mamiita na mapasamak ti kayat mo. Gamamom, kayat ko kumamakita ti langa dayjay nga ubing ita. Orasak. Napanunot ko may mapantapasyaran. Kasanon no mailasin na ta. Ore pa'y mailasin na ta. Awan tumot lang maramidan na. Balod tan ni Jana, ket mabain ken kuana, makaalat ay tidakkel agatan. Alang arudan, maturog tan. Mapantan to inton bigat. Mapanta iti nakaipupukan na. Kita man ita tilangana ang nakapupok. Kumusta, Andrew Anigo? Imawag ka din, nagtikidnapper ka na kayo. Imawag dan manong. Okay. Hanggang saan pa na ulit? Day tamot nga rod ti padpadaanan mi kanirinang asawak. Madanagan kami launayin iti anak mi. Kasta ka ni. Un manong lito. Nakasagana ka din ti kwarta nga itidyo ka na kwada, kasransom. Un manong. Nakasaganan. Katsapay la kuma. Tadidan ibaybayag pay ti panangipupok da iti anak mi. Madanagan kami launayin nga agasawa. Dala, di kayo unay agdantanag. Urayin nyo latan ti awag lagi ti kidnapper. Kat sapay ako matapalubusan dan tumatan ti kaanakak. Un nga ron manong. Nupay masayangan ak una iti kwarta ang nagbannugan ming agasawa. Napatpataglat ta kanyak. Tibiyag ti kakaisunang anak mi. Talaga. O sige nga ron, agawin ako. Inaudawat ko, maispal ko man ti anak mo. Manipod ka tagitsaya maragtaktakas. No apay mo't ngamin, ani dyan apay tinapilin ta abiktimaan. Oh, nakakaasi iti ka anak. Hello, da kayo ka di tinangdukot iti anak ko. Wan, katdumngag ka. Ibagak ti detalye, no kaano yung nga ito ti kwarta akatukad, ti waya-waya ti anak yo. Wan, ngam kayat ko amang nagtitimak ti anak ko. Tapno mamati adiyo din ang ran. Di ka matanagan. Awan ti dakas nga inaramid mi ti anak mo. Ngam tapno mapnag ka. Mabit lang. Ipangag ko ti timak ti anak mo ken ka. Pangaasiyo, kasaritak ko mati anak ko. Madanagan ak una yan. Gapo iti kaawan na dito'y malay. Itad mitikid-kidawan yo. Basta saan yo kumasaksaktan, di patpatag ko nga anak ko. Sa dino ka di man ang tinagapwam lito. Maya ti isam mo. Kaslaada na pasamak ang magustuam launay. Naggapuwa kiti balay da Andrew akabsat ko. Napan ko kampay ini kinasarsarita. May papagkandyana. Tapno sana makadlaw. Kat, anya nga iti madamag. Nakasagana ka nun tigatad nga itinda. Nakasagana ti 20 million ransom money. Tapno mawaya-wayaanan ti anak niya. Ay na. Nakaragrag sa kaklito. Magagaran ako na makaigam iti kasta kadakkalagatad. Gam, palubusan tayo ka din ti ubing. Apaman ama itod na ti kwarta. Kasta ti damo a plano. Ngam nagbaliw ti pangadeng ko. Anya ti kayat mo asawan? Apaman ama ala tayo ti ransom. Nasaysayat no po kawon milangan da ubing. Anya, kabailam nga aramidan day tayo ti mismo nga anak, ti kabsat mo. Apay kidinasaan? Kabala. Amo ka ni Jana ti agbali na parikot no sana mapukaw. Iso anang saysayat no pukawon mi. Apaman ama alami ti kwarta. Pangasiyo! Parawarandak ko man dito'y.
kasi kayo kumakanyak. Kaya't kunti agawid. Agsang sangit ka manen. Oh, ato iti kanam. Mangan kakit din. Di kagdanag. Dandanin ti panagawid mo, neneng. Kaya't kunti agawid ita. Pangasiyo. Mangan kakit din. Naimas na ito inlutok akanam. Apay nga may ngayon pupukdag ditoy. Anya ti masapulyo. Pasensya ka na. Magtungtungpal kami lang itibilin ti busmi. Laki din, mangan ka. Di kagdanag. Ipasigurado ken ka nga awan ti dakas a mapasamak ken ka. Kabayatan ti kaadam, dito'y nakaipupukam. At titimpaalam akape anak ko. Agyaman ak, mami. Madlaw anak kalitlitay ka. Madandalagan ako na yan, mami. Ang mga nonyakit din tinaramid da iti anak ko. Di ka agsaw iti kasta anak ko. Di mo't ko na anak kasaritam ti anak mo iti telepono. Husto kayo, mami. Gammadanagan aklat na. Kaya't ko ang makita ni Jana ang anak ko. Agkalma ka kumalae ang anak ko. Basta kararag tayo latta. Apay ngamin anaulpit ti pada tao, mami. Apay anaramid da kada kami ti kastoy. Awan matiab mo may amadi nga inaramid mi iti pada mi a tao. Nga maapay. Maawatak tirik naman ako. Ngaman niya nga rood. Saan tayo umat a kontrolado dagiti pasamak? Ken laglagi pem nga awan pilpil yan dagiti dakes ti panunot na. Nakaturog mat gaya man ni Jana. Napintas na ito yung ubing. Ngam kaasilang, gaputa nagbalin abalod mi. Jak pay amuno anya ti plano ti amok nga uliteg na amismo. Apaman amaala na ti ransom money. Ngam kit di, jak itulok a maisagmak. Gaputawan basol da ito'y nga ubing kada kami. Kwartalaeng ti masapol mi iti pamilyana. Nakaumay kayo, met Boslito. Ada ka di masapol yo? Kaya't mila nga makita ti balod tayo, Dodong. Ayan ti silid ngayon na. Ada iti umuna asiled iti may kadwa kadsaran, boss. Danunan nyo lata ni Jay. Saan nyo kadi abinaybayan? Pakpakanan nyo kadi matlangit yusto? Di kagdanag, boss. As asikasuan mi ni Jana. Ngam kanayon lang amin ngagsangsangit. Kaya't nakanon ti agawid. Kasta ka rin? Agpatinggalangan iti arap paap. Dahita atarigagay na. Boss Lito? Sige, panawan na ka pa dito. Mapan kami kanimila itayan na. Sige lang, boss. Anya ti kayat asawan ni Boss Lito itikas jay nga imbagana. Apaya nagmatidar ka ni Tamila. Kunak man no kayat mo makita ni Jana. Lito, napanunod ko nga minti na sa kanyak iti na minsan may papan ka ni Jana. Anya ka di tinapanunot mo. Tika di pa nang pukaw miken kwa na, apaman ama alam itiran sumani. Kasta nga rod, kunak man no kwarta laang ti masapul mo kadakwada. Amok nga agpulong ka na kwa na ti ubing, no agparang taitaken kwa na. Iso na saysayat lang nga na mapukaw amaming pinsan dito'y lobong. Anya, maiturad mo nga aramidon dayta iti mismo akaanakam. Tilang nakalagatan, ti kapatkan kanya kita. Kit saan na mabaliwan ti plarok. Mapukaw na di nga ubing, apaman ama alam iti kwarta akid kidawag kadag iti dadakal na. Ala, umay kan.
Mapanta itayan ti ubing. Kitain tano kasano tilangana ang nakapupok. Kaano nga ta makaawid? Lord, tulungan na ko ma. Tapno makaawid akon. Mailiwakon kada mamakan papa. Anda umay diti ayan ko. Tulungan nak. Kayat kon ti agawid. Kumusta ka, Jana Iha? Uncle Lito! Apay nga da kayo ditoy. Anya ti kayat asawan da itoy. Uncle! Amok amasirib ka nga ubing. Ket amok amaawatam no apay ang nakapupok ka italitoy. Anya! Apay ngay! Bad kayo gayam, Uncle Lito! Palubusan da kon nga agawid! Maasi kayo kumakanya! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta seryeta yu ita alawas ang napauwan. Ransom, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaungat ni Mila, gaputan ako na ni Dodong, asaan da ama kontento iti kinabaknang nga dakadakwada. Nasa umat ni Lito iti asawa na, nga apaman ang maala dati ransumani, kat gudasan damutlaan ni Jana. Iti may sangal daw, pinasyar da Lito kan Mila, ti balod da. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ang napuluan. Ransom, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya ti kayat asawan da itoy, Uncle Lito. Kan, uray da kayo, Auntie Mila. Da kayo tinang paibalod kanyak ditoy. Husto ka, Jana. Ket babayan ken ka, maadan kami itidak kalagatan. Anya? Apay ginaramid yu ti kastoy kanyak. Bad kayo. Sana kayat ni Lord ti kasta nga raramidan nyo. Palubusan dagkuman nga gawin. Sumardang kan ngagsangsangit Jana. Balod da kan, isong maawanan ti maramidam. Wano, kayat mo ti madangran. Mila, baybay amlang tubing. Ket si ka, Jana, agsaka na ka. Tapaman na maalami ka na itidadakal mo ti ransom money. Pukawin na kamatan. Anya! Dakas kayo! Ngamdi kayo to pala sa agbaligi ti dakas sa panggap yung kanyag. Agpada kayo gayam adakas ka ni Auntie Mila. Oray payagan ano ka. Kawanan ti maramidam, gaputaddakan, itikot mi. Inkamin Dodong. Katika nayon nga ibilin ko kada kayo, ha? Di yung baybay antibalod. Pakanin nyo iti gusto. Narigatan. Amangan numatay, aditay pa'y naalat ti kwarta, karagit itadakal na. Di kagdanag, Apos Lito. Kasta talaga ti aramidan mi kadagiti kakadwak. Anya ti plano yo. Apaman ang maala tayo ti kwarta kadagiti dadakkel na. Ituloy tayo kaditi sigod a plano, ngay subli tayo ti ubing kadagiti dadakkel na. Wenno, anya, boss? Idis patsayon ti ubing apaman amay ti dati kwarta. Anya,
maiturad yung aramidan daytay ti mismo nga anak ti kabsat yo, boss. Awan ti jagaramidan, para tinakkel agatad. Kaasing nga rod ni Jana, boss. Sapay nagpintas nga ubing. Awanan bibiyang ko iti dayta. Basta po kawan yun ton, apama na maala tayo ti kwarta. Nawatam? Wan, boss. Kat pasensya kayo lakuman. Itikas na yan na ibagak. O sige. Aramidan mi dagiti bilin nyo kada kami. Rumbang lang. Masapo na maalak ti dakkel agatad. Akinidaw ko ka na, Andrew. Nagmayat at talaga tiwaga sa napanunot ko. Tapno dumakkel ti kinabak ng mika ni Milang asawa. Sige. Inkamin. Agbantay kayo anaimbag ditoy. Ang mga no damakastre ka sa bali at tao. Kat mabistudan nga dabalod tayo. Sige, ibagayo no sa dino ti pangituludak iti kwarta. Tapno amok ti araramidak. Uwan, nakasaganan ti kwarta. Kumpleton. Awan surok kan awan kurang na. Sige nga Rod, itulod ko ijay daan na simbaan ti kwarta. Basta diyo kumadangran ti anak mi. O sige, bye. Dagiti ka di kidnapper day jay, Andrew. Anya ti kunada. Kaano away-awayaan da ti anak ta. Isuday jay ti sigud nga umawawag ka data. Kat inkarina, nga apaman ang maitulog ta ti kwarta. Makaawid tumot ta ni Jana ang anak ta. Sa dino nga rod ti pangitulod am iti kwarta. Ijay daan na simbaan. Kat nakuna na ang masapul nga agmay-may sa akla ang amapan. Tapno saan amadangran ni Jana. Anya, nga, Andrew, amangan mat no may sagmak ka no agmay-may sa ka amapan ijay. Anya nga tano ipakaamumlaangan ka dagiti pulis ti mapaspasama. Mabuti nga Rod. Ang mga nuad at dalaang ang maisagmak ti anak ta, no aramidak ti kasta. Di kagdanag, Rina. Agan anadak. Diyak itulok ang mamaysaan dak ng iji at tao. Kaano nga ron ti panang itulod mo iti kwarta? Inton bigat ti rabi, bakat. Kat masapul nga agsaganaak. Isaganak ti bagik, iti mabalin ang mapasamak. Anya matanda ito ay mapaspasamak. Diyos ko, tulungan na kami kumaiti na ito ay sitwasyon mi. Nukasta, nakasaganan ti amin, baro. Nakasaganan ti kwarta akas ransom ti apo ko. Un mami, ururayek laangan ti aldaw, nga ipapan ko iti lugar ang nagtulagan mi. Sabay la ko mga rod tawan akas nga inaramid da iti apo ko. Rumbang laang mami, nukastaman bilang. Diyak to pulos ida mapakawan, no adadakas nga aramiden da iti anak ko. Ala, idaw-dawat tayo latta ti pan nakaispal ti apo ko kadagi jay managdakdakas at at tao. Parawarandak ditoy! Diyak kayatan ditoy! Kayat kong ti agawid! Awan na talaga. Di dak ikas-kaso. Lord, kasano nga ta makarwarak diti nang ipupukan na kanyak. Tulungan na, tapno makaawid akon. Diyak kayat diti nang ipupukan na kanyak. Iso at tulungan nak, Lord. Jana, apay ka di ngagpukpukaw ka. At ka di madi amarikrik-nam? No nasakit ti tiyan mo, adamat si dito'y kwartom. Apay ka di, ha? Pangasim, Uncle. Palubusan na kon nga gawid. Kailiw kon da mamakon, Papa. Amok, saan ka dagas a tao? Iso apang nga asim. Masyan ka kumamot kanyak.
Kaya't kundi ang gawin. Pasensyakan dyan, ha? Nga magtungtungpal kami lang itibilin ti boss mi. Nga di ka madanagan. Makawit kan tumatlaang. Makitam tumatlaang dakiti dadakil mo. Nga magan-anos ka pa lang, ha? Saan ka pa'y amabalin apalubusan nga gawi dita? Mala, maturog kakit din, dyan na. Nakasta, imbagamon ti lugar a pangipanan ni Andrew ti kwarta nga agserbi kas ransom. Wan boss, kat binilin ko nga agmay sa amapan mangitulod iti kwarta ijay likodan ti daan na simbaan. Nasayat nga ron kasta. Hala, dakayon tulatan kanagiti kakaduam ti mapan. Ngem apaman ama alayo ti kwarta. Si kanto na mismo ti manggudas kanidyana. Nawatam. Wan boss, di ka agdanag. Sakon ti makamoy ti amin. Amamuda kami maten. Nalinis ti trabaho mi, boss Lito. Nasayat no kasta. Kaslama sir matakon, tidak kwarta, ama ana tayo, babaan na diyang ubing. Siguran duwam lang ang matay ni Tiana. Tapno awan ton timitsa, tibiyag tayo, nawatam. Wan boss, sakon ti makamoy ti amin. Sakto a mismo, ti manggudas iti dayjay nga ubing. No kasta, at danton kada tatidakkel a kwarta, Lito, honey. Wala ni, iso nga umandun tolata ti kinabaknang ta. Agasam ti 20 milyon ama alata. Sa bagay, basit lang na dyan amaksay iti kinabaknang daw. Talaga tuso ka. Agasem, pati kamsat mo, may turad mo a pagaramidan iti saan anasaya at gapulaang iti kwarta. Awanan bibiyang ko iti dayta. Awan sabali kapatgan kanya kita. No ti makaala iti dakkel agatad. Talaga dakas ni Boss Lito. Agraman anak ti kabsat na. Pagaramidan na iti dakas. Ngayon pasensyakan, boss. Jak kabaalan ti pumatay iti inosente. Nang runa kat ubing pay. Mapanak iti ayan ti ubing. Pagsagana akon. Masapo la makasublin iti sidong dagiti dadakkel na. Saan arumbang amairaman iti kinadakas ti mismo nga angkel na. Jana, agsagana kan nining. Isublida kan kadagiti dadakkel mo ita arabi. Agpaiso ka ni ti ibagbagam, Uncle. Wan, Jana. Amok ngami nakailiw da kan. Isong agsagana kan, tamapantayon, inton madamdama. Sige, Uncle. Kat agyaman ak unay. Gapot ay sublidak matlangan iti pamilya. Andrew, itaarabi iti papan mo iti lugar nga imbagakan ka dagiti kidnapper. Wan, rin na bagat. Masapul ang mapanak. Tapno makaawid matan ti anak ta. Madanagan aklaan. Nang runa kat agmay sa ka amapan ijay likod ti daan na simbahan. Kasano no may sagmak ka? Kastang amin ti imbagada kanyak bakat. Diyak kayat atub ngaran. Gaputa amangan no may sagmak ti anak ta. Hindi kang danag. Kabaalak asalak ni banti bagi ka. Nakuna ti kolar. Apaltugan dati anak ta. No adda kadwak amang itulod iti kwarta. Anya, nakabutbut ang matanday ta nga imbagadakan ka. Ay, sungarod ang masapul nga agtungpalak iti kayat da mapasamak. Sige nga, Rod. Pangaasim tagan anad ka, Andrew. Diyak kayat amay sagmak kayo nga agama. Rina, di ka agdanag. Agan anadak para kada kayo iti anak ta. Sige nga, Rodan. Mapanakon. Tapno sa anak amala daw iti oras ang nagtulagan mi. Ti Diyos ti maktarabay kan ka. Agyaman unay, bagat.
Adda akong dito'y likudan ti daan simbaan. Ang naulimak mati aglawlaw. Kaslawan mat tao. Oh, agpaliwak pa'y. Ngam idisok dito itibag ang naglaon itiran sumani. Ngam agan ang nadaklang. Sigun iti kolar. Umadayo ak dito'y. Kalpasan ang maibatik ti kwarta. Ngam agpaliwak pa'y. Masapul ang masiguradok akadwada ti anak ko. Masapul ang maalak pa'y ni Jana. Sakbay nga ited ko ti kwarta. At datayon dito'y kakadwa. Sige, agbati kayon dito'y. Siya kunti makamo ang mangala iti ransom money. Anya nga patayom ka din ti ubeng. Siya kunti makamo kenkwa na, boy. Agpaliiw kayo kit di iti aglawlaw. Ang mga nuad na pa kayo sagmakan tayo. May kanineng, umasidigtan iti ayan ti amam. Sigurado at ransom money tinakadiso iti daydi abanta. Na ikarga iti dakkel abag. Apay nay. Awan mat ti rumor iti simmardang alugan iti san unang adayo. Agpaliwak animbag. Ang mga nual alilawon dakla ang dagiti awanan bayin. Saan dakla ang napadpadasan. Tamakipin na tayak no isuti kasapulan. Adda nagkarasakas iji abanda. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryetay ita alawas ang napauluan. Ransom. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Rebutaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naklat ni Jana iti panakakita na iti ulitag, kan ikit na. Nagsangsangit na ito'y. Gaputa di na pagarupan, adang iti gayam kakabagyan na, tinangdukot kan kuana. Iti sabali abaangir, insagana ni Andrew ti kwarta, kat impan na iti lugar, nga imbaga ti kolar, apangipanan na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas, anapauluan. Ransom, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adda nagkarasakas iti daydi abanda. Ni Jana, agtartaray nga agturong iti ayan ko. Kat adda nang sarunukan kwa na nakaabungot. Papa! Jana, anak. Daytoy ka din ti ransom money. Naikarga iti dakkel abag. Uwan, iso dayta. Nagtungpalak iti nagtulagan tayo. Ala, darasan nyo ti pumanaw ditoy. Iyag mo ti jacket mo, neneng. Awanin ti adu payasaw. Iyag mo ti jacket mo, no di mo kayat ti may sagmak. Ato'y ti jacket. Sige, pumanaw kayo na. Darasan nyo. Iso ka din dayta ti ransom money, Dodong. Di naikarga iti dayta abag. Wen boy, alagid din. Partakam ti agmaneho. Tapno makaadayo tayon ditoy. Ang mga nuad na nakangag iti putok ti paltug ko itay. Kat adda umay apolis. Apay kami na dito'y mo aginudas dahi diyang awing. Awanan ti adu payasaw. Ti panagmanehom ti into naram. Umay kan Jana, anak. Agawitan. Wen, papa. Ngam, apay ngamin ngay may tadit yung ospital. Awan matmati amarikrik na. Kaya't kulang ti makasigurado, anak. Ngam, talaga ka di, ngawan madi nga inaramid da kan ka. Awan, papa. Umay kakit din. Agawid tan. Kaya't ko na makita da mamakan lola.
ko. Sige nga agpaiso. Mama! Addan da dyan akin, Andrew! Diyan na, Apok. Ay, nagyaman tayo iti Diyos. Kaputawan na, kasana pasamagan. Wen, Lola. Kunak no dyan kung makaawid diti balay. Mabutbuteng ak unay iti dayjay a lugar. Nang runa iti nagpaputok jay lalaki. Kunak lagit din no siyak ti paltugan na. Anya, apay nga mina nagpaputok. Diyak matla maawatan, mama. Apay ka di, mama. Kit-kita andak matlatan. Agyaman aktandakan anak ko. Kung naglakit din no di na kan makita pa. Uray siya, mama. Ang sayang ti kwarta tayo ngayon nalada. Awan kapatgan ka da kami, no di si ka anak ko. Iso asaan asayang ti kwarta anay tadmi ka na kwada. Agyaman ak unay kada kayo, mama. Kat sapay la kumata saanen nga ulitin ni... Ni? Asino, anak? Anya ti kayat mo nga ibaga. Am-amom ka di, dagiti nang dukot kan ka. Kwa, mama. Sige, saan ka napilitan amang sumbat iti salsaludsud? Ala, ingka nga rod aginanan. Amok anabanog kan makaturturog ka. Nalpasan timparamid mo kada kami, boss. Adto iti ransom money. Kompleto na ita. Uray pa'y bilangin nyo. Oh, oray jakon bilangan, agtalekak kan kanodong. Kat, pinatayo ka din da diyang obing? Awanan ti rumba nga pagdanagan nyo, boss. Nalpasan. Kat sa ka mismo tinang patay kan ko na. Nasayat. Awanan tirumbay nga pagtanakan tayo. Alo? Inkaya man lagi ti kakadwam, tapno maited konti bingayo. Nakaraglagsakak. Dakil na iti agatan. Umadumanan ti kinabak ng mika ni Milang asawa. Sige, boss. Tayo nakayaban, dagiti kakadwak. Nakaragragsak Lito, honey. At damanan mainayon iti kinabak ng ta. Oray siya ka ni naragsakak. Gapotadakkel na kwarta tinapaandata babaen na diyang obing. Sigurado ka kadian na tayo ni Jana. Oan, dakkel ti panagtalag ko kanandodong. Patsya kay naramid na tibilin ko. Iso nga awanan ti rumbay nga pagdanakam. Madanaganak lang amin. Ang mga nudumtang to ti aldaw ama isagmak tayo. No saan da pinatay day dyan nga ubing. Nang runak at nagparang tapay mat nga rod kan kwa. Ti kagdanag ko naktuman. Nalinis nga trabaho ni Dodong. Isong awan rumbay nga pakariribukam may papan iti day tapanag. Nasaya at nga rod do kastalito. Sige nga rodan. Ikan akon iti kwartak. Tama pa agsugal akaduak dagiti amiga ak. Awan parikot. Ala, ibaga mo naman o tikas sa pulam tap numaited ko matatagos. Mayaten ti turog dagiti kakadwak. Ngamsak, sana ka makaturog. Agpaisodak kala kwarta ti bingay ko. Ngam makunkonsensya akmat. Nakapagpanunot akon. Kat aramida kon ti rumbang. Baman iti dayto yung aramidak. Sigurado amalag-anan tirik na kan panunot ko. Ngam aganadak lang. Tapno sa anak ama isagmak. Anya ti kunayo adamagan nyo kanyak, boss. Damagakan ka no pudno a pinatayo ni Jana. Amangan nga no nakalasat kat isupay tagbalin amit sa tibiyag tayo. Siya ka mismo tinang paltukin ko na, boss. Namin ano ka pinaltugan. Iso ang masigurado ka na tayan. Nakita yung ti jacket na dara-dara. Saan ka di? Sa bagay, dakkel mo't dit parang talek ko ken ka, Dodong. Amok at di nakabaalan at traidoran.
Husto kayo, boss. Ngam kayat ko kuma nga agpakada-kada kayo. Kayat ko ngamin ti agawid iti pamilyak. Kayat ko nga itid kadakwada ti bingay ko akwarta. Kasta ka rin? Wen, boss. Nabayag mat ngamin ang tinaudi a panagawid ko. Kailiw ko mat inan. Ala, panubusan ka. Basta agsumli ka matla adagos. Gapo, nakasapulan na kati grupo. Nalawag? Sino ka, kabsat? Apay nga mamunag. Anya ti maipaikukan ka. Ama mo kayo, sir. Gaputa na kayo ti kabaknangan dito'y lugar yo. Isagam ni Dodong. Siyak ti makanawan ti kabsat mo ani Sir Lito. Kat, anya ti maipaikukan ka. Ni Sir Lito ti mastermind. Iti pan nakadukot ti anak mo. Anya. Imat ko dagiti pamanagnak, sir. Agsasao ka kaditi po, no? Wen, sir. Kat nakasaganak nga agsaksi kontra iti kabsat yo. Kan nakasagana akmet amang ikaro iti basol ko. Nagbali na kami napaspasurot kini Sir Lito. Aklonak. Nasisira bak iti daklagatan ti kwarta nga itangdan na kanyak. Tangtangdanan nak ni Sir Lito iti anyaman nga ipaarabid na kanyak nga illegal. Jak pulos impagarop. Ang maaramid ti kabsat ko ti kasta. Malagip yo kadi ti panangalak iti jacket ni Jana. Ken ti panagpaputok ko iti paltog. Inaramid ko ti kasday. Gaputa ti kayat ti kabsat yo. Ket pukawan mi ni Jana. Apaman ang maalam iti ransom money. Ngam rimming baw ti asik iti ubing. Iso nga impamuspusak ama isubli kada kayo. Mariknak anapudno ka kadagiti ibagbagam. Kat agsagana kang arod. Sikati kang runaan a pamanaknak. Iti kinadakas damanong litong. Masapul ang maputi dan. Ti mading aramid da. Anya ti kunam. Damanong Lito kan ti asawa na tinang padukot iti anak ta. Wan, Rina bagat. Mami. Jakla impagarot. Dakas gayam ti kapsat mo. Tama itured na pagkwartaan ultimo da kayo a pamilya na. Dayto yan jay bagbagakken ka iho. Apaliiwam ti kapsat mo. Tama di tagparparik na kanyak. Wan nga rod, mami. Aglalaok ti marikrik na kita. Mabainak tayin kada kayo. Gapo iti naramit ti kapsat ko. Amamo ka unay, Andrew. Kat amok asaan ka akas iti kabsat mo. Wan mat ngamin iho. Di kagdanag. Saan ngagbaliw ti pannakilangin mikan ka. Gapo iti daytoy anapasamak. Tinapatag. Ipalubos mo nga agikaro ti kapsat mo. Gapo iti naramid na kinitya na nga po. Huwan, mami. Katsyak pa'y amis mo ti mangiwayat iti addang. Tapno matiliw ti kabsat ko. Anya ka diti ko na yo adamagan nyo kanyak. Mama, Papa. Diyan, anak ko. Ibagam ko makada kami ti pudno. Amom kadi dagiti nang dukot kan ka. Ha? Kwa mama, mabutengak. Kuna na ngamin apatayan da kayo, nagipulungak. Diyan na, anak. Ni kadi angkel mo alito, tinang padukot kan ka. Uwan, Papa. Kuna na nga awan sa bani, anapatagkan kwa na. No saan ang kwarta? Kuna na pa'y nga apaman ang mga alada ti kwarta. Kat pukawan dakton. Anya, ti awanan bain akapsat ko. Agsagana iti aramitak. Masapul nga ikaro na ti basol na. Nang runa ti naramid na ka. Agananan kayo ko, Papa. Diyak kaya tamay sagmak kayo. Ipatpatag kayo unay, Papa.
Mama, kan ni Lola Ana. Rina, bakit? Andrew, sigurado ka ka din iti aramidam. Ipabalod mo, ti mismo akabsat mo. Nasakit da ito yung aramidag. Ngam nasaysayatan. Ngam ti ad-adupay at tao ti agbalin a biktimata. No apay mat ngamin ang nagbanag iti kastoy ti amin. Nalabit ang nasisirap iti adu a kwarta ti kapsat ko. Ang bak ng damit. Anya pa'y lakad iti kayat da. Nalabit ang naaramid na ti kasjay. Gaputawan pan nakakontento na. Unay matano kastaman bilang. Nagbalinda adakas gapulaang iti kwarta. Awanan maaramidak bakit. At an warrant of arrest para kadakwada. Sorry lang kadagiti pimusay adadakal mi. Nga masapol nga aramidak ti kastoy. Talagang nga ano na di akwarta. Nakalmanan na di may nayon, iti kinapak ng mikanimila. Dito, honey. Agsagana ka. Idulin mo pa'y dagita kwarta. Nagado dagiti pulis nga adda di tarwar. Kaya't da kakano ang makasarita. Anya? Anya tiraramida na kita pulis diti sulako. Anya ti masapol na kanyak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Ransom. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Adda kadi makaibaga iti gasat na? Mabalin mo kadi apadtuan ti gasat mo. Pudno kadi ti mabasa dagiti mamalad iti palad mo. Ngam tunggal maysa, naipaayan iti abilidad amang pili iti pagbanagan na. Responsibilidad ti tunggal maysa ti mangiddeng para iti pagtungpalan na. Ti Masakbayan. May samanan at drama nga aggibos tunggal lawas ti isagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas na pauluan. Ransom, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sigurado, adalakit din nagipulong ka dagiti pulis, Lito. Sigurado nga amudan ti amin may papan iti inaramid yu ka ni Jana akaanakam. Sana mabalin. Diyak kaya ti mabalod. Diyak ipalubos sa matiliwak. Labanan mi dagiti nga waran pain. Alang aruden, ingkan iti ayan da dodong, kat lumaban kayo. Di iyo ipalubos ang makastrak dagiti a pulis iti balay. Siya kun ti mangidalimanag ka dagiti kwarta. Ano apay mat ngamin nga inruar mo manan iti bag ang nakaikargaan na. Dagiti awaran pain na pulis. Makita da itan o sino ti kalkalabanan da. Dodong, idawluam dagiti kakaduan. Lumaban tayo ka dagiti a pulis. Tapno saan da tayo ang matiliw. Kakadua, lumaban tayo. Paltugan nyo dagiti pulis. Ado dagiti pulis, boss. Panagkunak, saan tayo akabalan ita? Nasaysaya at siguro no sumuko tayo langan. Anya, apalakas na ti bagbagam. Wano, sikati nagipulong ka dagiti pulis, ha? Pasensya kayon, boss.
Ngamjak ngaminan mairusok dagiti aramiden nyo. Anya, awanan kay tibay na. Lukas tangaron, saklangan ti mang pataykin ka. Uray ag taray ka. Di mo maitarayan ti bala ti palto ko. Awanan bain. Manong Lito, di mo paltugan ni Dudong. Ah. Sumuko kalangan ka dagiti pulis. Kailalaam kumatibiyag mo. Andrew? Aglibasak. Diyak kayat ti mabalod. Manong Lito, di mo maitarayan dagiti pulis. Sumuko kayo langan. Kadwam ti asawam, tapno saan kayo ang maisagmak. Sana ka maag, tapno aramirik ti kasta. Oh. Di yun maala ka na kami tinansumani. Kukwamin dahi siya kwarta. Rina, anak ko, itay kapayasaan ang makaid na. Siyak ti maululaw amang kitkitakan ka. Itay kapayapag na. Mami, nangag ko ngamin iti radyo asaan pa'y analpas ti panagrarangat dagiti pulis. Kanti grupo da Manong Lito. Amkak nga mga numayraman na may sagmak ti asawak. Agkararag tayo, anak ko. Patyag asaan ang maisagmak ti asawam. Malakit din, ingkay ti silid ni Tiana. Kadwaam di anak mo. Siya kun ti agpadaan dito'y salas iti damag may papan kada Andro. Sige nga rod, Mami. Inakadwan ti anak ko ijay silid. Ang mga numabutbut ang manan. Sige, anak ko. Katbuyugam matan iti kararag. Takas tamat ti aramida. Anya ti aramidan talito. Nagadundag iti kakadom ang napaltugan. Matiliw na tan sabutan. Diyak ipalubos. Ala, umay ka, aglibas na. Magnatay ti likod ti balay. Kasano? Napalawlawanan ka dagiti pulis ti balay. Kasano ta ko mga aglibas? Awanan ti adu pa yasaw. Darasam ka diti magna. Tapno makapanaw tan dito eh. Marigata na agtaray. Nagdagsanday ti bag nga ayan ti kwarta. Anya, iyag mo na tabag. Sige, siya kung ti mangawit iti dito tapno saan ka marigatan. Di dan maala na iti akwarta. Kaputak kukwatan. Talaga nagadudag iti pulis. Kasano na maabutan data? Partakam kit diti magna. Masapo lang may tarayan tayo da. Sumuko kayo! Saan kayo na magalibas? Saan kami ta sumuka, Apolos? Saan kami amang? Tapno aramidan minada. Dahito ti para ka na kayo. Di mo itapaltugan! Matay kayo, Apolis! Ha! Mila! Pakawananda ko, ma, boss. Syakti makagapo, no apay anatay ni Madam Mila. Ngamjak ngaminan mairusok dagiti paparamid yo kanyak. Nang runa, idimbilin nyo ti panang patay ko kini Jana. Dodong. San pa nala daw ti amin, boss? Agsingsing pa tayo dito pagbaludan. Tabarang makarwar tayong tumatlaang. Diya ako namnaman na ito. Awan naman kayam serbi ng ado ti kwartak. Gaputan na tayo mat ni Milang asawak. Laladawan na di apan nakamiris ko. Unay gaya man na di apan nakasisirap ko iti kwarta. Ultimo kabsat ko. Kadyak pinalabas sa pinagkwartaan. Manong Lito, kita am ti bunga ti dakas nga aramid mo. Naisagmak ti asawam. Gapo iti kinagamrod mo iti kwarta. Kanaibalod kayon kadag iti kakadwam. Gapo iti kinadaksyo. Huwag nga ronanin ko. Kat pakawanan na ko ma. Dandani na isagmak ti anak mo gapo kanyak. Amo manong. Kasladyak maaklon. Akabaalam nga ipapatay ti anak ko. Gapula ang iti kwarta. Pakawanan na kanin ko. At lunag, nasisira paklang iti kwarta. So aramid ko ti kasjay. Sa anak-anak kontento iti adda ka na kami akinabaknang. Namala, nakasagana ang mga ikaro iti nagbasulak. Rumbang lang manong. Katsapay la kuma. Tagbalbaliw kan. Kabayatan ti kaadam dito'y pagbaludan. Adda pa'y gundaway mo ang mangilintag itibiyag mo. Basta agsingsingpat ka dito'y. Wala din ko. Talaga kasta ti aramidag. Agsingsingpat akon. Kat jakton subyan iti mading aramid ko. Aramidam day tamanong. Saan laang kumanga iti sao? Ikalit na ita.
Kat sa pala ko mata dumteng to ti aldaw ang mapakawandak. At to yan tim paalam akapi, Andrew. Siya kung tinangyag. Gaputa makumikom ti babaunan tayo. Agyaman pagat. Oh. Apay matan ang nagunagday taasan na ay mo. Amuklatan na niya ti makagapo. Unay mat ngaminan tinagbambanagan ti kabsat mo. Lalabit nga awan ko maitay jay pagbaludan. Kansaan mat anay sagmak ni Manang Mila. No saan daan nasisirap iti silang ti pirak. Huwag nga ron bagat. Kinapudno na. Malidayanak itikas di anagbanagan ti kabsat ko. Gaman niya nga ron. Nalpasan ti amin. Sapay lakuma. Tapudno nga agbalbaliwan ni Manong Lito. Kabayatan ti kaadda na iti pagbaludan. Husto ka lakay. Katsapay lakuma. Tanaw bilang man maikan pa'y iti gundaway a makarwarto iti pagbaludan ni Manong Lito. Dinanto ko man sublian ti sigod a kababalin na. Sapay lakuma. Takasta. Uncle Lito, kaasi kayo mat anakabalod ditoy. Nagkutong kayon. Pagkawanan na kumadyala ka anakan. Danani ka na'y sagmak. Gapoy ti dakas nga aramid ko. Napakawan kayon, Uncle. Katsapay la kuma, tadi yun ton ulitan ti kasjay ngay naramid yo. Talaga saanan manasan ko. Ikari, agbalbaliw akon. Kat agyaman na kiti kalayo na panang sarsarong karayo kanyak iti pagbalutan. Awan na nyaman na, Uncle. Kahit da ka lang matamakita. Isa ka na yun ngam umay kami dito ayan mo. Agyaman ako na dyan na. Bareng saan pa'y analanaw ti amin. Tapno mailintag ko ti biyag ko. Saan pa'y, Uncle? Basta agsingsingpot kayo ditoy. Tapno makita ni Lord at talaga ang nagbalbaliw kayon. Oh, talaga nagsingpot ka nga ubing dyan na. Kablawan ka, Manong Lito. Kamaudyanan na. Makarwar ka matlangan dito'y pagbaludan. Dayto yan tibunga ti panagan-anos. Kan panagsingsingpat mo dito'y. Kasla nga ron jak palapat siya na naikanak iti parol. Agyaman ak unay iti Diyos. Gaputa dinak binaybayan. Iso ti gapunan no apay kinabalak aminalbaliwan ti biyag ko. Nga uray adda iti pagbaludan. Husto ka, Manong. Katururayin tayo lang ti release paper mo. Nawayakan ton, Manong Lito. Wana din ko. Katangyaman ako na iti Diyos. Gaputa mapadasak manan tagbalin at awaya. Manong Lito, kasla kanayon ka makumikum Anya ka diti pa ka kumikumam. May papanay to iti bagbagak a planok nga aramida na din ko. Anya day ta, Manong. Ibagamlat ta. Barang adamay tulong ko. Kabayatan ti kaaddak iti ija pagbaludan, adu ti nasursurok. Kang runaan na nasursurok, ket ti sasao ti Diyos. Nga iso ti kang runaan na nang balbaliw iti biyag ko. Iso na panunot ko at ti kinabaknang ko, ket aramatek at tumulong ka na iti agkasapulan. Nang runa na iti maningrigat. Dayta ti planok itang aramidan. Sigurado ka, Manong? Itulong mo ti kinabaknang mo kadagiti tattao? Uy, natin ko. Napayagan na planok ti kastoy. Idiadak pa'y laeng, iti pagbaludan. Bayat day ta plano, Manong. Kaddi kagdanag. Adda kami anak kasagan at tumulong iti day ta planom. Agyaman ak no kastaan din ko. Aramidak na ito'y.
Tapno may panagnag ko kalagiti tao at talaga ang nagbalbaliw akon. Napintas day ta plano ni Manong Lito Lakay. Ano dagiti matulungan na. Nang runa dagiti talaga nga awanan. Gusto ka rin na bagat. Kat tulungan tayo ti kapsat ko. Tapno agbaligi ka dagiti panggap ng aramiden. Nang runa, kat talaga mo't ang nagbalbaliwan. Sa baliitan ni Manong Lito. Husto ka, Andrew. Nagbalbaliwan ti kabsat mo. Isu arumbang laang asuportaran kan tulungan tayo. Nang runa ti plano na tumulong kadagiti marigrigan. Uncle, madlaw ang nabambannog kayo manan. Siguro, ado man ang dagiti tinultulungan nyo niya. Wan nga rod ka, anakan. Gamsa na bale. Awanan yaman na kanyak ti bandog ko. Gaputa naragsakak mo ti aramida kita. Nagado ti biyaga na baliwan, gapoy ti panang tultulong ko kadakwada. Kat sa bali gayam tirik na ti kastoy nga aramid. Nagaragragsakak mo kas nga agyaman na kanyak. Gaputa dakkel kano abanag tinaitulong ko. Talaga sa bali ka itan, Uncle. Nagbalin kan anasaya ta tao. Kat dayta tiba nagapakaragsakan mila unay. Makita mi tinaan-anay apa nagbaliw mo, babaan iti aramid. Rumbang lang agbaliw ka nagsingsing puta kon dyan. Gaputadyak kayat ti matay adakas ti kabibiyag ko. Ket agyaman ak unay iti Diyos. Gaputented na pa'y kanyak ti gundaway amay lintag ko ti biyag ko. Impay na kanyak ti baruan nama. Husto kayo, Uncle. Katrumbang lang abigbigan tayo, nga iso ti pagtataudan dagiti amin aparabor a maaawat tayo. Husto ka dyan, kaanakan. Alangar mo dan, Uncle. Mapantayo na dya kusina. Nagpaluto ni Mama itinaimas a pagsasangwan tayo. Alaman nga rin kaanakan. Mariknak mo tibisin ko ka. Sige, Uncle. Intay manganan. Tauray siya. Mabisinak matan. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta yu itaalawas anapauluhan. Ransom. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Rebutaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 11, versikulo 24. Adda tao amanag parabor ngem bumak ng dalatta. Adda dagiti kermet ngem adda apamanglawda. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Nakaumay ka mat dito'y balay, Irene. Sapay rabiin. Anya ka diti may paikukan ka. Claire. Nakaumayak. Gaputa umayak ko maagkid daw iti tulong. In-hospital ko ngamin ni nanang itay. Gaputa kimaro man ti sakit na. Awan pa ngamin impatulod ni tatang. Na-delay ka no, iso nga agparparikuta kita iti may gatang iti agas ni nanang. Anya, kaasimot nga rod ni nanang mo no kasta. Uwan nga rod. Mabainak la ko mga umasidagkan ka. Ngam si kalaang ngamin ti amo ka makatulong kada kami. Mala, mabitlaan. Adapay mat iduldulin ko a kwarta dito eh. Isupay lang ti pabulod ko kan ka. Akay so, agyaman na ka. Di kagdanag, agbayad ak tumat lang kan ka. Apaman nga agi patulod ni tatang manipod iji abroad. Apay arimor kayo pay lang iti siledyo nanang. Rabiin Nangag ko ngamin akasla da kasarsaritam itay. Iso arim-arak. Ni Irene dayjay nanang. Imay bimulod iti kwarta.
Na ospital ka nung amin ni nanang na. Katawan sa bali a pagbuludan da iti kwarta agastusan da. Ay, kasta ka day. Di mo't aday abroad ti amana. Wan nanang. Isu na lang, tasaan ka no pa yan nagpatulod. Gaputan na delay ka no ti sweldo da. Ay, kasta gayam. Kahit pinabulodam. Uwan nanang. Impabulod ko tay natgadak idikalman. Ngam bayadan nanto ka no matlaang. Apaman nga agpatulod ni tatang na. Aglutluto kayo matgaya man nanang. Anya ti si datayo ngay. Agluto akman iti pinakbat, anak. Nabayag matan asaan ta nagsida iti kastoy kag. Wan nga agpaiso nanang. Uray siya. Kayat kumatyag sida iti pinakbat. Kailiw kumatan ti luto yun nanang. Ay, saan abali, anak? Dandanin maluto da ito. Alaman nga rod nanang. Panawan kayo pa'y bit ditoy. Tadalaga tangit dita istor. Apag isunto, inton maluto da ita. Ay, sige lang, anak. Saan ka nga agbaybayag, ah? Iti kasta, mga tanton, apaman ang makaluto ak iti sidaon ta. Adda ka matgayam dito'y istor, Claire. Wan anti, adala ginatang ko. Agawi dak matan. Sana bali tanagatang kumatan tigat-gatangag. Kasta aya, aywan gayam ka anakan. Mabalain ti makipangan ijay balayaw. Sa anak pa'y ngamin anak kaluto iti pangaldawak ka. Ay, katwan anti, mabalin lata. Alangarod, umay kayon. Makigiddan kayon kanyak. Intayo ijay balay. Ta sigurado nga agurura yan ni nana. Ay katwan aka anakan. Aywan gayam, anyang iti sidaan niyo. Nagluto ni nanang iti pinakbat, anti. Ay kasta aya, ay na. Sigurado, naimas da ita. Gaputan ni nanang mo tinagluto. Naimas at talaga ti panaglut-luto, Anita. Ay na talaga nga adumanon ti makan ko. Ay, kasta yamanang. Ala, mangan kalaang, adom at ti masida. Kan, mangyawit kan tumatan iti sidaam. Ay saanen, nakababain mo ta. Nakipanganak lang arudan, kalpasan na mangyawid akpay laang. Okay lang, anti. Sana bali, adumatin luto ni nanang. Saan mi matlang nga maibos da itoy. Iso ayawid yu lang ti daduma. Ay, wanmat nga min manang. Tapno saan kanton nga agluto iti sidaam inton malam. Alaman laang, katagyaman na ka. Ni, mabit lang, anti, nanang. Adag tuk-tuk-tuk itiri daw. Inakbit kitaan. Si kamat gaya manong Arnel. Anya ka diti may paiko kan ka? Umayak la ko mabumulod iti kwartam no adda. Masapol kong aminan. Awan ngamin ibayad ko iti nakautangak. Kit umayin agsingsingir. Nairanamot ngamin awan panggedak ita. Gaputa nagsakitak iti manong aldaw. Isong ita awan pagbayad ko. Iso apang asim pabuludan na kuma. Ha? Ala, kasano day tuyin manong Arnel? Sapay nairanamot ngawan kwartak ita. Gaputa impabulod ko mat ka ni Irene apagayam ko ti kakayso na nga iduldulin ko a kwarta. Anyati ko nam, Claire. Pinautangam iti kwarta ti pagayam mo. Saan ka kadingag pampanunot? Anyati amom no saan nan amalagip ti agbayad iti utang na. Ha? Pudno ti kunak. Ado ti amamok akasta ti ugali na. Umutang na. Kalpasan na. Saan dan nga mo ti agbayad? Nana, si kalangan ti pagbuludak iti kwarta. Bayadak tumutlaang. Apaman ang makasapulak iti panggedak. Anya, ay pasensya kan barok. Ngam sa anak ngagpapautang. Adoy, Arnel Barok. Adamot iduldulin ko a kwarta. Medyo napigsamot nga mi tinegosyo ka barbecue. Iso nga adamot na urnong ko. Awato mo, Barok. Ay na, agyamanak nana. Di ka agdanag. Agbayad ak tumutlaang kada kayo. Wahin, Barok. Ala,
Saan mo pailaang apanunutan dayta? Alakid din, ingkan ibayad dayta iti nakautangam, iti kasta, saan kan nga agparparikot? Kat, pasinsyam lakuman ni Romina akabsat ko. Talaga nga minakasjay na dayjay. Saan ang managparabor? Wen, di ka agdanag. Maawatak. Amangan nga no na trauma. Gaputa dumot dagiti pinapautangan na idi. Ngam saanan ang nagbaybayad dagiti daduma. Agyaman akbarok. Naimbaglakid din taman nakaawat ka. Tano sa bali ka lang atak. Ang mga no saksakitan tinakam mo ti panagsasao ti kabsat ka. Saanak akasta. Siyak lang arudan ti adda kasapulan na. Kalpasan na. Siyak pa iti agsakit tinakam na. Oh, nanang, apay asan kayo ang makaid na? Anya ka diti mapaspasama kada kayo. Ay, nasakit nga min ti tiyan ka, anak. Kasla saan kon akabaulan ti sakit na. Ha? Ang mga nanyamot daytan. Tinasaya at ipan kayo langan iti ospital. Nalaman nga ron, anak. Nasakit na talaga ti tiyan ko. Mabitla nga ron, nanang. Mga yabak iti mang tulong kada tayo. Ay, wun anak. Kartingam ko, ma. Anya, na ospital ni nanang mo kunam. Wen, auntie, masapul ka no ang maopera. Gaputada gallstone na. Kat anya nga ron ti gagaram ta apay nga imay ka dito'y balay. Umayak pa ilang kumamang ibaga iti kwarta kada kayo, auntie. Naira na ngamin nga awanan kami ita. Anya, tasyak pa iti pagbuludam. Apay, sa inyo ka di amasinger dagiti pinapautangan nyo. Ay pasensyan ngam awan maipautang kukun ka. Ingka ki di singiran dagiti pinapautangan nyo. Tapno at daramatan ni nanang mo ija ospital. Alang arod, auntie. Mapanak lang arudan bumulod ka ni Manong Arnel. Ay rumbang lang Kaputad, dapay utang na kada kayo dayjay. Iso nga iso, ti pagbuludam. Kumusta ni Auntie Anita, Claire? Okay, matan. Pagyamanak iti Diyos, gaputa balig iti operasyon. Nasayat nga ron no kasta. Wen, katagyaman Manong Arnel, gapo iti naitulong yo a kwarta. Awan anyaman na. Gaputa saan la asyak ti akin kwarta iti dayjay. Nagkidawak iti tulong kadag iti karuba. Gaputa basit lang matisweldok iti trabahok. Kan may sa. Rumbang lang nga tulungan kayo. Gaputa idi siyak ti agkasapulan. Da kayo tinang tulong kanyak. Talaga akasta, Manong. Rumbang laeng atulungan tayo dagiti agkasapulan. Nulakit di, adda kabailan tayo nga itulong. Kumusta kayo, Auntie Anita? Ay, okay akon, Barok. Iso na lang ta. Nakapsutak pa ilang. Ala, Auntie. Agpapigsa kayo. Itikas ta, makaawid kayon ijay balayo. Wen, Barok. Ay, jakmod kaya ti agbayag diti ospital ta masikura, anak. Sana bali, Auntie. Makaruwar kayon tumot lang iti kabiitan na panawan. Isong aganos kayo pailaang. Kansan yu aliwayan at tumarandag iti reseta ti doktor nga agas yo. Iti kasta, daras kayo nga gimbag. Wen, Barok. Talaga akasta ti aramida. Claire, awatam daytoy Tulong ko daytoy kada kayo. Kan pasensya ka lakuman ha. No itaaklaan na kasarungkar diti ospital. Makumikumak ngamin iti trabaho. Agyaman na kiti daytoy, Irene. Dakkel tulong daytoy kada kami. Kat, kumusta ni Nana Anita? Okay, matan. Rumwar kami inton maminsan abigat. Nasayaat nga rod no kasta. Ay, nabayag mo ta sa anak kasarungkar iti balayo. Gaputa nagsapulak iti panggadak. Iti kasta, saanan nga agsublipay ni tatang iti abroad. Maragsakan para kan kagayam. Gaputa nakasapul ka na dagos iti panggadam. Wen, kan agyaman nakmat kan ka ha. Gaputa ado ti na itultulong mo kada kami. Nang runa idi nagsakit ni nanang ko. Kat ita tada kayo mati agkasapulan. Siyak mat ita ti tumulong kada kayo. Talaga akas tagayam. Pakaragsakak ti tumulong iti padak a tao. Basta lakit di ka ba ilang.
Nakarwar kamot gaya man iti ospital, Anita. Ay, wan manang, hindi pa'y lakalman. Kahit sa dinungay, tinangalaan nyo iti ginastusyo iti ospital. Ano matinangtad, iti tulong da. Kat iso ti naramat may. Kasta, kahit dagiti pinautangan nyo ngay, nagbayad da ka di mo lang. Wano, sandakan at tinalyaw apulos, idi na ospital ka. Ay, may damot Kay nagbayad dan iti utang da. Kinapudno na. Sobra pa'y nga raw di na ititid da. Gaputa, dandani inal daw amang tedda kadag iti prutas. Kan anya pa'y dita amakmakan. Ay, malagmanon. Sa anak pa'y anak kaluto iti pangrabyak. Nagrigat ka ngaminan ay ati agmay-maysa. Ay agluto akay din. Sapay mapisina kun. Ay kitaak man no adda pa'y maluto amasida di taref. Apay ngay. Kalaat mo't na nagsakit ti ulok. Ay anay ko. Sapay maulawak mo't kan. Madya talaga. Agrikos mo ti panagkit. Claire! Claire! Adda kayo ka di! Manong Arnel, apay akas ka lang maururaman. Apay ngagpukpukaw ka. Anya tinapasamak. Claire, ni Auntie Romina. Apay ni auntie. Nalabsak itay nga awan puot na iti balkon na. Katay jay, impan ko adagos iti ospital. Lukas na, mapanak iti ospital, tamat laang. Kumusta ni Romina, Claire? Saan pa yan nagsubli ti puot na, nanang? Ay, apay nga maid. Anya tinapasamak. Apay ako na ni Arnel ang nakita na nga awan puot ni Antay. Sigun iti doktor anang tamingkan ko, nanang. Naatake ka no iti high blood. Ha? Ay, kasimot nga rod ni Antim, Huwag nga rod, nanang. Ngam, agkararag tayo. Ikararag tayo, asapay la ko mata makalasat ni auntie iti sakit na. Kumusta ang tan ni Antim, Claire? Saan pa yan nakapuot? Ngam, kuna ti doktor, naispalan ni auntie. Nasaya at matugas ta. Katsapay ko ma, na makapuot matan. Sapay ko mga rod. Uwan gayam, agyaman akin ka ha. Tauray maditi pakpakita ni auntie kan ka. Sikapay tinangipan kan ko na dito'y ospital. Awan ang yaman na, Claire. Agkakaruba tayo. Asino kumapay nga iti agsisinakit, no di da tayong agkakaruba, no apay mat ngamin, asaan pay la makipagnad kada kayo ni Antim. Iti kasta, saan ngagmay-may sa balay na? Ay, day tamat nga rod ti kanayon mi nga ibagakan ko na. Ngam ko na nga asidag kanumat ti balay da iti balay mi. Isu asaan na akayat. Asino pa'y kanungay ti agnaed iti balay na, no panawan na. Nasayaat mo ta nagsublin ti puot mo. Manang Romina. Kumusta ti Riknam? Ay, nakapsutak pa'y lang ading ko. Alah, manang, agpaimbag ka. Ken mangan ka kadagiti na susustansya amakan. Akas kadagiti natangken prutas. Wan, katagyaman na kada kayo Gaputa idisika ti masakit. Pulos asan ka sinarungkaran. Idinto tada kayo. Tinakakaambukin ni Claire anang bambantay kanyak dito ospital. Alah, saan mo na panunutan day manang? Agpaimbag kakit day, tapno makaawid kan. Wan ating ko. Katapaman na makarwarak dito ospital. Agkidawak iti pamakawan kadagiti karo ba tayo. Nang runakin ni Arnel. Gaputano kasta nga kasapulan da iti kwarta. Kat umasidag da kanyak. Saan ko akayat ida pautangan. Nga uray adda kumamot ipautang ko. Ay, wan manang.
Nasaya at mo't no agkidaw ka iti pamakawan kadakwada. Gaputa iso dati nakakamo anang ted iti gastos am diti ospital. Gaputa awanan kami mat ita. Basit laeng mati mapaspastrak mo ita iti negosyo may. Wan ading ko. Naibagamot laeng kanyak ni Claire. Ada kiti kano kaaruba tinagtitinulong iti magastos dito ospital. Ado nga agpaiso ti kwarta kiti. Ngam naibos mo't laeng. Gaputakan ayon ti panagsugsugal ko. Tumulong tayo iti agkasapulan, iti tulong tayo, nulaket takabailan tayo. Ti managparabor, paraboran to mo ti Diyos Ama. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok, dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Matthew 6, versikulo 14. No pakawanan nyo dagiti nakabasol kada kayo, pakawanan na kay tumat ni Amayo sa dilangit. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Agyaman na, tanaglaba ka iti kaus ko. Lydia, anak. Wananang, sana bali tanakalabaak matan iti kawas mi. Agyaman akmanan. Awan anyaman na. Ala, taisa ganaan kayon iti kanan nyo. Sa anak ang mabisin, anak. Ad-addan nga agkapsot kayo, no di kay mangan. Ayan da Diego kan Marse. Ada trabaho da ita, nanang. Nasaya at no kasta. Imbag mo nakalpas da iti panagadal da. Kat naaddaan da itan iti natalgad apanggadan. Wan, nanang. Kat si kangay anak. Umdas ka di kan katipagdaitam. Wan, nanang. Imbag da itan a trabaho. Tamasikasok dagiti anak ko. Kan ti asawak. Naanos kan nasingpat ka anak ko. Sapay kumatag na nayon ti talinaay ti pamilyam. Wananang, babaan ti asi ti Diyos. Naragsak kami mat nga agasawa. Dayta ti pagyamanak unay, Lydia. Agpapada kayo kadagiti kakabsat mo anasaya at ti biagda. Sapay kumatag tultuloy dayta, anak ko. Nanang, Naladawan ti amin, idinakaamirisak. Lydia, anak. Binaybayan kayo nga anak ko. Naimbaglaangan tananakam ka. Kat tinulungam dagiti kakabsat mo ang makaadal. Wan, nanang. Gapo ta entrisado damat ang makalpas. Kumusta ni nanang mo? Nasaya at matlakay. Awan kadwa na iji balay na. Nung ataawisam langan ngagnaid dito'y balay. Imbagak day takan kwa na. Ngam di na kano kayat amadagsanan tayo gapukan kwa na. Awanan yaman na dayta. Isumat lang nga sikat ti mga asikasukan kwa na. Di na kayat. Mas kay kayat na iji bukod na abalay. Sana balin. Taas si dagmat. Umala ti waklat ta. Anya ti gagaram, manang. Umayak agkid daw iti basit at tulong mo, Diego. Inayon ko mga igatang iti agas ni nanang. Awan kwartak. Sigurado ka nga awan kwartam, Diego? Uray adda kwartak. Diyak kayat timangted. Aging ka kadi ita? Kat nasakit lata tinakam mo kaninanang? Itataag kapsutan sa umasidag kanyak. Diego, inatayo latta ni nanang.
Wen, pudno, nagbasol ka da tayo. Gapo ta iti pimusay da iti tatang. Nakiasawan iti sa bali. Kat binaybayan na tayon. Awan tinapatag idikin kwa na, no di ti asawa na. No inaksarungkaran idi ijay balay. Papanawon na kun adagos. Taamangan kanuno sumangpat ti asawa na, kat agungat. Mas importante a pinagnaad na ti asawa na ijay balay. Ngamda tayong anak na. Diego, Kat ita tamasakita. Agkid daw iti tulong. Idinto ta tinalikudan na tayo idi. Siyak, insakad ko ti panagadal ko. Babaan iti bukod ko alingat. Kan babaan iti tulong mo kanyak. Awan apulos na itulong ni nanang. Takasano, itad na amin iti asawa na timatgadan na. Mas importante kan kwa na ti asawa na. Ngamda tayo nga anak na. husto ka. Tinalikodan na tayo idi. Ngam, awan ka di pamakawan kan ka, Diego. Kunati Biblia, pakawanam tinagbasol kan ka, tapno ni amam sa dilangit, kat pakawanin namat dagiti basbasol mo. Manang, No awan ni nanang, awan tayo kumamot iti daytoy abiyag. nasakit tinakam ko kan ni nanang. Sige, maawatan ka, ading ko. Nga magkarara ka iti Diyos. At tulungan na ka, tapno mapunas dayta asakit tinakam. Mas naragragsak ti biyag, no awan sakit tinakam nga imimpanan, ading ko. Maawatak ni Diego, no apay akas ta tirik nana. Mercy. Tauray siya. Jak maikat ti sakit tinakam ko kaninanang. Adda idigon daway asin marungkarak ijabalay. Pinaglabanak, sa pimanaw, taada ka numapan na singiran a pautang na. Simang pati asawa na kat kayat nak agundawayan. Pinangtaan nak ano agik-kisak, godasan nak. Ading ko. Simang pat ni nanang itiday nga oras. Kat nakita na ti aramidon ti asawa na kanya. Naglibak ti asawa na. Kat kuna na aginargarik ka no. Tinong patong pakan impungot nak ni nanang. Sanak pinapanaw. Kat uray sa anak ka nun agpakpakita kan kwa na. Wan ading ko. Amok amin day taapagtang. Sipod idin. Saan na nakayat ni nanang amakita nak. Iso asa anak mo tan asim marsarong kar ijabalay. Mercy. Ti asawa na ti pinati na. Asaan kat asyak nga anak na. Mercy. Aging ka kadiita. Nasakit pa ilang tinakam mo kaninanang? Wan manang. Nasakit tinakam ko kankwana. Kan may sa. Nakaadalak babaan iti panang tulong mo kanyak. Kan babaan iti bukod ko alingat. Awan apulos na itulong ni nanang. Iso nga ita. Awan ti karbangan na nga agkid daw iti tulong ko. Mercy. Si kamanang. Saan ka di anasakit tinakam mo kaninanang? Idinto ta pinapanaw na kaidi ijabalay. Gapo ta kinontram ama ki asawa manen. Natural ti masaktan, ading ko. Ngam nagkidawak iti tulong ti Diyos. At isakit tinakam ko kat mapunas ko ma. Iso nga ita, awanan sakit tinakam ko kaninanang. Kat amom ka di ti marikrik nak ita para kankwana. Anya, manang. Asi, maasyanak kankwana. Gaputag may sa itan. Gaputa pinanawan lakat nga ruti asawa na. Gapo iti kasasaad na. Anya nga ita. Pinanawan ti asawa na. Kasta at tao tinangisukatan na kadatayo nga anak na. Mercy ating ko. Inatayo latta ni nanang. Wen, ngam agpatinggala ditan manang. Awan oras ko kankwana, gaputa damat trabaho. Kan adanak ko ngas asikaswak. Adda ka di maitin mo nga oray basit laang atulong. Inayon ko nga igatang iti agas na. Awan tupay uray sa nga gasot laang ana itulong na idagad adalak. Mercy. Linaksid kun nga ina. Iso nga awanon bibiyang ko kankwana. Nangegkaw ti panagsaritayo itay kinimanang mo, Mercy. Ha? Tatang,
Jak mo sakit gayam tinakam mo iti inam. Wan, tatang. Ammo, Marsay. Naragsakak gaputasi ka tinaasawa ti anak ko. Nasayaat ka nga asawa ken ina dagiti anak yaw. Naragsak ti pamilyayaw. Ngem saan anan-anay ti ragsak mo, gaputada impenem agura iti kaunggam. Mababalaw dak ka di, tatang. Saan? Kat ti makunak, rukata mon day taas sakit tinakam, wenuguram iti inam. Nabayag metten day di apanawen? May saka na nabaligi ita. Gaputa mayat ti biyagyaw asa nga pamilya. Tatang. Ngem awan serbi day ta abaligim. Gaputa di mo kayat ti mamakawan. Nagatang ko aminin nga agas yun, nanang. Gimatangak matan iti kaninyo. Pasensya kan, anak. Saan ka matulungan? Marigatanak amag na. Gaputa kastoy matisakak. Gapu iti diabetes ko. Iso ang nagsugatan ti maisasakak. Basta surutan nyo dagiti nako na ti doktor, nanang. Amuyon dagiti maiparit a kaninyo. Wen, kasta ti araramida kanak ko. Nasayaat, nanang. Tasyak, kayat ko nga agbiag kayo pa'y iti naununday. Iti kasta, makalangan nyo pa'y dagiti apuyo. Agyaman na kanak. Nagasatakbay laeng. Ta itilikudan tinagbasulak kada kayong anak ko. Ket adda ka asidadaan ang mga asikaso kanyak. Agyaman na iti Diyos. Nanang. Saan kayo matamabalin ang baybayan? Kumusta dagiti kakabsat mo? Saan kun ida ang nakit kita? Nga uray asidagla ti ayanda. Taawan rupak nga iparangko kadakwada. Nang runa pa'y tamasakita. Nupay kasta. Naragsakak lata, Lydia anak ko. Gaputan na saya at tibiyagda. Nanang. Kat mamatiak, nga umayda kayong tumatlaang sarongkaran. Sa anak amang namnama, anak. Naragsakak kun, tamayat tibiyagda. Lakay, pasensyakan ha. Ngamin, datamot din tagat-gatang iti masapsapol ni nanang. Katanya nga rod, narigat matabaybay am ti inam. Kat inam day jay. Nangro natasan mat atulungan dagiti kakabsat mo. Natangkan ti puso dagiti kakabsat ko. Gimura day ti husto. No kumaadamot maitulong da ka ni nanang, nga oray basit laang. Iti kasta, santa kumamot amarigatan unay. Bayamon, di mo idan pilitin. Saan na bale? Tasan tayo mat amauawanan. Kita man ti pagdaitam. Kanayon nga dagpadait. Sa bagay magkit di Iso nga anusam ni nanang mo. Tulungam lata, takasapulan na ka. Kumusta ka, abalayan? At ginatang ko aprutas ang mabalin mo akanain. At dito'y bag. Agyaman na, abalayan. Ket, kumusta kan? Kastoy lata, abalayan. Kimutong ka Kaano day di naudi apa nagkita ta? Ay, di saan nakapayla pinanawan ti asawam. Wana balayan. Nasaya at mo tapi manawan. Agbabawi akman anakidan na kankwana. Ngam naladawon ti amin. Ala, ti panunutam ita. Ket no kasano ka nga umimbag. Wana balayan. Kagura da kada Diego kan Merce. Ngam sapay la kumata dumteng to ti panawain a mapakawanda ka. Tanaragragsak tayo metlaeng no awan tigura iti kaunggan tayaw. Maawatak dagiti anak ko no saandak ang mapakawan. Maaklon ko dahita abalayan. Katagyaman akiti Diyos. Tauray binaybay akida. Ngam nakaadal dalata. Nasaya at ti Diyos kadakwada.
Katsya, kasladusak itan da ito'y asakit amarikrik na. Gapo tabi na ibayak dagiti anak ko. Ambo ti Diyos, no kasano ti panagbabawi, mabalayan. Kat di kalatag sarday ako mamangkin kwa na. Gapo ta si aayat lata ti Diyos, kadagiti si pupuso, ako mamangkin kwa na. Nanang, apay aming mingmingan nyo day taladawan tayo asa nga pamilya, anak kasabit iti diding. Malakip ko akasangay idi ni Diego iti day tangal daw. Umadanin ti kasangay na. Ha? Ni? Uwan nga agpaiso, nanang. Itaabulan ti kasangay na. Umadani nga agpaiso ti kasangay na Ay, sigurado, adun tumanan ti sagana na. Idanon mon tulatan ti kablao ko kankwana, anak ko. Uwan, nanang. Sa anak ton ama paniti kasangay na. Bayan nyo nga isodalatan ti agselebrar. Apay adik amapan. Ay, jak maako. Nga da kami ije nga agragragsak. Idinto taadda kayo dito'y balay masakit. Saan aparikot kanyak dayta, anak ko? May mayat no adda kan tumot iti kasangay ni Diego. Tapno kumpleto kayo. Anya Diego, kukwa kong tilitsyon inton kasangay mo. Sahanan, manang mercy. Ha? Di mo kaya? Nakaamiris akon. Kan nagkarkararagak iti Diyos. Apunasan na kumati sakit tinakam iti kaunggak. Ha? Diego? Kayat ko, nga inton kasangay ko. Ijayayan ni nanang nga agselebrar tayo. Anya? Panawan mo't siguro na ang makikapyata ka ni nanang. Anya ti kunayo? Pudno ka di tinangag ko? Wan manang. Iso nga ijay tayon sigud abalay tayo nga agrambak iti kasangay ko. Tapno kadwa tayo ni nanang. Mercy. Diego. Wan manang. Ikagumaak alipatan tinapalabas. Tahos to ti kunam. Inatayo lata ni nanang. Kat di kagdanag manang. Tatumulong kami iti kasapulan ni nanang. Iti agas, kan aminan akasapulan na. Agyaman ako, nay. Adding ko. Agyaman ako, nay, kada kayo. Mercy, Diego. Agyaman na kiti pamakawan niyo, anak ko. Lipatan tayong tinapalabas, nanang. Uwan nanang. Naamiris mi. Ngawan gayam serbiti kanayon mi apan nakimisa. No adamat gura iti kaunggan mi. Nanang, sorry mat. Gaputa sanda kayo asinarsarong karan. Gamita, di kay agdanag. Takanayon kami nga umay diti balay. Asikaswanda kayo, nanang. Saagan, anak. Kabalak pa'y matibagi. Umanayan ti panang pakawan niyo kanya, anak ko. Nakaragragsa ka. Katagyaman na kunay, iti Diyos. Kamaudyanan na. Nagsublin tiragsak kada kayo nga kakabsat. Wan lakay. Kasla naparutan ak iti siit iti barukong ko. Dayawan ka, Mat. Gaputa na anos ka anang bagbaga kadag iti kakabsat mo. Kat pagyamanak mat, gaputa na singpet, kan saan ka anaimot nga asawa. Gaputa na singpat ka mat nga asawa. Fernan. Katala, agtitinulong tayo. Tapno maipaay tayo ti kasapulan ti inayo. Uwan, Fernan. Kat agyaman ak unay, iti kinaman nakaawat mo. Naragsak ni nanang. Tapi nakawan nyo, adding ko. Kan oray siyak, naragsakak man. Sorry manang. Ngam ikari, tulungan kan ang mga sikaso ka ni nanang. Uray siya ka. Nang runa iti pinansyal. Sorry manang. Gaputada kayo laang iti asawam ti agas-gastos para kan ni nanang. Ngam ikari ka. Tumulong nga ka. Agyaman ak unay no kasta. Ading ko.
Napakawan min ni nanang. Tahos to ti ko na, manang. Anas kan apakawan ak tinakabasol kanyak. Tapno pakawanan nak tumat ti Diyos, itinagbasbasulak. No awan ni nanang, awan tayo mat dito'y lubong. Iso at tinapalabas, lipatan min manang. Kat baliwan tayo ti mangrugi. Agbalin tayon anaragsak kada nanang. Anting ko. Kat agyaman na kadagita nga impagayo. Maragsakan ako, nay. Tigura iti kaunggan, kat nasken apaluspusan, iti kasta, naan-anay tiragsak iti puso ken panunod. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay itampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Chanfing. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.